Ngiyabingelela mthandi wolimi, ngiyabingelela kubathandi bamasiko. Sikuhlelo lwakho uhlelo oluthanda kakhulu lapho esikhumbuzana khona ngamagama esintu, lapho esikhumbuzana khona ngesiko, lapho esikhumbuzana khona ngemikhuba, ngoba yiyo esichazayo ukuthi thina singobani. Igama lami nguMartin Mlilo. Namhlanje ngifisa ukuthi ke sikhangele imvelo, ikakhulukazi sikhangele izihlahla ezingabaswayo. Sizoqala ngesihlahla esibizwa kuthiwa ngumphafa, sibuye leso sihlahla sibizwe kuthiwe ngumlahlabantu. Ngaleso sizathu ukuthi ngumlahlabantu ngoba siyasetshenziswa nxa kubekwa umuntu, nxa kubhubha umuntu siyasetshenziswa leso sihlahla. Ngaleso sizatha umphafa okanye umlahlabantu kawubaswa, kuyazila. Asiqhubeke futhi njalo sichaze umbola. Lesi sihlahla kwathiwa ngumbola nje ngoba kukholelwa ukuthi ungasibasa lapha ekhaya kuyabola intanga emasimini, intanga ezigoqela amathanga, intanga ezigoqela amakhabe, intanga ezigoqela amakhomane ziyabola. Kanti futhi njalo kulenkolelo ukuthi singabaswa, umbolo ungabaswa kuyabola ngitsho ithumbu lezifuyo, izifuyo zingazali. Leso sihlahla kukholwa ukuthi singabaswa sidala ubunyumba lapha ekhaya. Ngaleso sizathu umbola kawubaswa. Kanti futhi njalo umsehla kawubaswa ngoba kholwa ukuthi sidonsa inkosazana. Isihlahla somsehla asibaswa ngoba kukholelwa ukuthi ukusibasa kudonsa ukuthi izulu okanye inkosazana yone lapha ekhaya. Asibonge mthwakazi omuhle, asibonge mthandi wolimi. Sizobuya sihlangane futhi enkundleni yesintu samahlabezulu lapho esikhumbuzana khona ngobuyithi bethu. Igama lami uMartin Mlilo.